It's hailing. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. I love you. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. The hens have laid 8 eggs. Mae'r ieir di dydwy 8 wy. Mae'r ieir di dydwy 8 wy. Mae'r ieir di dydwy 8 wy. I am not Paul's father, I am Kermit's brother. Dim tad Paul dwi, brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dwi, brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dwi, brawd Kermit ydw i. Is there a turkey in the freezer? Oes na dwrci yn y rhewgell? Oes na dwrci yn y rhewgell? Oes na dwrci yn y rhewgell? Venus is a planet. Planed ydi Gwenwer. Planed ydi Gwenwer. Planed ydi Gwenwer. The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Did you catch something last night? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Where exactly were they? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Someone broke the window. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest.
Where is the king's head? Have you looked in the basket? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Everybody will have to stay here until 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. I wouldn't like to be a butcher. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. They have a cold. Mae annwyd anyn nhw. Mae annwyd anyn nhw. Mae annwyd anyn nhw. Mae annwyd anyn nhw. Everybody would have helped. Os y pawb wedi helpu? Os y pawb wedi helpu? Os y pawb wedi helpu? Mr. Kaplan is shorter than Mr. Thornhill. Mae Mr. Kaplan yn fyrach na Mr. Thornhill. Mae Mr. Kaplan yn fyrach na Mr. Thornhill. Mae Mr. Kaplan yn fyrach na Mr. Thornhill. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? You shouldn't be here. Ddyle ti ddim bod yma. Ddyle ti ddim bod yma. Ddyle ti ddim bod yma. The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dan. Aeth y dafarn ar dan.
aeth y dafarn ar dan. Be in front of the blank at 3. Byddwch o flaen y banc am 3. Byddwch o flaen y banc am 3. Byddwch o flaen y banc am 3. I can hear you but I can't see you. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. He is the tallest in the family. Fod i'r talan y teulu. Fod i'r talan y teulu. Fod i'r talan y teulu. Iselyn's head is bigger than a watermelon. Mae pen Iselyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen Iselyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen Iselyn yn fwy na melon dŵr. She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydi Mr. Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydi Mr. Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydi Mr. Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Was the man killed? Gath y dyn i ladd. Gath y dyn i ladd. Gath y dyn i ladd. What would you do if the world came to an end tomorrow? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben y fore? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben y fore? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben y fore? I moved to Wales 10 years ago.
Nes I symud I Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes I symud I Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes I symud I Gymru 10 mlynedd yn ôl. Why won't you phone him to explain? Pam na ni di ffonio nhw I esbonio? Pam na ni di ffonio nhw I esbonio? Pam na ni di ffonio nhw I esbonio? I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I was born in the 90s, but I don't know why. Ces I ngeni yn y 90au, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces I ngeni yn y 90au, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces I ngeni yn y 90au, ond dwi ddim yn gwybod pam. Bring them to me. Teda nhw I mi. Teda nhw I mi. Teda nhw I mi. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwestiwn rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwestiwn rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwestiwn rhatach. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. This year, February will be longer than March. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather.
Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Was it them? Yes. Nhw oedd o. Ie. Nhw oedd o. Ie. Nhw oedd o. Ie. May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo I fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo I fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo I fenig? Ydy. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Can the size of the helicopter be a problem? Yes. Ydy maint yr ofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr ofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr ofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Is there something in them? No. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Does the ceiling have to be so low? Yes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes.
Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Did you see the sunrise this morning? Yes. Why? Nes di weld yr haul yn codi bore yma? Do. Pam? Nes di weld yr haul yn codi bore yma? Do. Pam? Nes di weld yr haul yn codi bore yma? Do. Pam? Will Smith be invited again? No. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fasa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fasa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fasa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Did you tell them? Yes. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu? Naci. Nhw fydd yn canu? Naci. Nhw fydd yn canu? Naci. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi? Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi? Gwna'n. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Is it a virus? No. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. I didn't know that he worked for the CIA.
Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd na neb yna. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. It was Shadrach that broke the window. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. I want to know if she still lives on her own.
Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal I fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal I fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal I fyw ar ei phen ei hun. How many years are there between you? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. I won't get the job. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o I gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o I gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o I gladdu. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dan fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dan fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dan fo? Dylan. How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Thank you for not disconnecting the ventilator. Diolch I ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch I ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch I ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti di'r talan y stafell.